Bilirsiniz ki, hal-hazırda polyak dili öyrənirəm və mən də bu trendə qoşulmaq istedim. Harda ki, hər hansı bir mövzu haqqında dayanmadan bir dəqiqə danışmaq lazımdır. Amma bu mövzunun nə olacağını bilmirik və AI-dan istifadə etmək olmaz araşdırmada. Saytı açmışam. Gəlin baxaq. Mənə də çox maraqlıdır. Zirvə son kuralı. Heç bilmirəm nə deməkdir. Bu türkçəsidir. Bunu indi tərcümə edib öyrənəcəm ki, görək nədir. Başlayaq. Notatki. Dobra. Dzisiaj opowiem Wam o zasadzie szczytu i końca. Zasada szczyt-koniec, czyli reguła szczytu i końca, to heurystyka psychologiczna. A psychologowie Daniel Kahneman i Barbara Fredrickson sformułowali zasadę szczytu i końca w latach 90. XX wieku. A wyjaśnia, jak ludzie oceniają doświadczenia, skupiają się na najbardziej intensywnym momencie oraz zakończeniu i nie liczy się suma czy średnia wszystkich momentów. Na przykład idziesz do lekarza lub do dentysty, to może być stresujące, ale jeśli w ciągu ostatnich 2 minut miła pielęgniarka powie Ci komplement, Twoje wspomnienia z wizyty będą znacznie lepsze. To jest zasada szczytu i końca.